Assalamualaikum, Ni. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ulun nih dari ini nih, dari Jajak Rekam. Ya. Podcast. Iya. Nah, podcast tuh nah kayak inilah, kayak media lah, media untuk menyampaikan informasi. Jadi pertama nih lah, ulun nih kebetulan handak mendengar kisah pian nih mengenai warga Kampung Batuah nih. Ya. Nah, nang pertama tuh ulun betakun, pian tuh ngaran pian, memperkenalkan dulu ngaran pian. Ya. Nini Haji Kapsah lah. Ya. Nggih. Pian mulai tahun berapa nih tinggal di sini? Tahun 58. 58 lah. Ya. Nggih, nggih, mah lawas banar tuh sudah lo tuh 58 nih. Nggih. Kalau PKI itu zaman anu PKI tahun 65. Anak, ya tuh nah 65 itu aku sudah sekolah tuh. Oh, jadi 65 sudah tahun sekolah. 65 PKI pian di sini nih lah. Sini sekolah. Sudah di sini, nggih, nggih. Asalnya pian pindah di sini kayak apa nih kisahnya? Asal pian pindah dari ke sini? Rumah nini kah? Nggih, di sini. Tuh di Kuripan, kalau jembatan itu ada orang dahulu kan berjual ayam, bersepeda ayam hidup. Nggih, nggih. Nah, di situ nah, di pinggir sungai itu nah. Sungai itu. Nah. Lalu dipindah ke sini. Pindah ke sini ya. Lalu diberi tanah sini kayak apa kisahnya sampai di sini? Iya, diberi ai oleh anu pemerintah bahari jar abah tebangun ke situ ya. Nggih. Tapi panjang banar kisahnya nah, mereka udah dari permulaan banar di situ bujur kayak sampai jadi manggis situ. Nggih, nggih, nggih. Kayaknya mun bawa anu kita nang sikit-sikit langsung. Ih, anu banar. Jadi dia pindah pulang diberi pulang oleh anu perabot nang takuat. Nggih. Ulin yang Rahmat sini kan sebelah tu pulang. Nggih, nggih, nggih. Lalu jar abah sini udah ada handak bahurupakan dia bajual nang di muka nyaman anak banyak nyaman ini bahalaman luas. Nggih, nggih, nggih. Dihurupakan ada Gang Rahmat tuh ke sini ka Gang Aman. Nggih. Jadi kami ini rumah. Nggih, nggih. Rumah penduduk. Nggih, nggih, nggih. Nah, habis itu nih lah. Pian nih kan sudah lawas nih, mau tahun 58 nih sampai wahini begana di sini kan. Iya. Itu kayak apa anu perasaan pian mungkin mengenai terhadap kampung nih nah, terhadap kampung. Alhamdulillah nyaman banar diam sini mama. Nggih, nggih. Nyaman tuh pang. Nyaman banar lah, kayak apa anu dahulu pian mulai sekolah di sini lah. Nyaman aja. Nggih, jadi pian waktu kawin tuh di sini jua lah dulu lah. Sini jua. Sini jua. Nggih, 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 nggih. Sampai berapa wahini pian bisi apa? Bisi cucu. Cucu lawan 14, anak enam. Anak enam lah, tiga laki, tiga bini. Nggih, nggih, nggih. Jadi pian di sini wahini sorangan ja? Sorangan. Anakku dinya ada yang manyiwa di mana-mana. Nggih, nggih, nggih. Anak hidup ayo kita kada dapat kawan lagi mana anak gawe. Zaman wahini lah, zaman ngalih banar bausaha. Nah, kemudian nih kan nih lah, pemerintah nih kan hendak melakukan revitalisasi atau memugar pasar di sini, termasuk kawasan ini, kayak apa pandangan, apa perasaan pian mendengar pemerintah nih hendak mana nih? Mama ya Allah, mama sampai ya setok nih pakai asa kada kawa lah mau dialih pada sini. Nggih, nggih, nggih. Rumah mama sini. Nggih. Kampung nini di sini. Kada hakun, kada kawa mama baalih rasanya nah. Nggih, nggih. Tahuam pulang lah. Kan Allah Ta'ala manjanjiakan. Nggih. Ikam bajauh jar tahu pulang pulang. Mun saat ini aku dahulu lah di sini haja nah dahulu. Nggih. Nyatanya nyaman nih nukar makanan nyaman, malam handak makan apa nyaman turun menukar samangkok-mangkok. Jadi kayak apa tuh munnya misalnya ya pemerintah memang ayo aku tetap menganu kayak ini jangan baik kayak apa manata pasarnya kemudian pian hendak dipisah, dipindahkan atau mungkin kan nang banyak dipandirakan orang ini kan hendak digusur ya tuh kayak apa anu pian tuh? Iya, mun digusur itu bilang rasa kada anu pang lah. Apa yo perasa situ jua sampainya digusur ke mana baandaknya di mana? Inggih, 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 inggih. Amun pariannya ibaratnya dibari nang tahan pada itu nyaman tak bagus. Inggih. Ibaratnya kaguring tak anu. Inggih, inggih. Jadi kayak itu rasa ada jua pang sedikit rasa anunya dah. Inggih, inggih. Hatinya tak kurang anu. Inggih, inggih, inggih. Inggih. Jadi pada anunya tuh kayak apa pian nih kan karena pemerintah nih kan istilahnya kalau sampai saat ini nih kan informasinya tuh kan bahwa oh tetap akan melakukan penertiban di sini, kemudian mungkin bisa di apa direncanakan tuh tetap dibangun atau mungkin dipagar segala macam tuh kayak apa pian ikat apa benda pian sudah lawas nih perasaan pian tuh utarakan tuh kayak pakai anunya tuh rasanya tuh. Asalnya aku nih rasa kada baalih pang pada sini nah kecuali inya amun inya nak anu pasar kan di dalam di muka situ nggih pasar nggih. Ini kami pada dahuluannya sini. Nggih. Nggih. Sampai nggih. Halus tuh pang tahu. Nggih, nggih, nggih. Jadi aja maksud pian tuh pasar tuh. Terserah aja mun pasar tuh pasar. asap kan. Tapi pian tetap tetap ini di sini lah. Ku anu pang. Inggih, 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 inggih. Apa jurang nang salawasan saumuran tuh. Jar arwah Pak Haji gin, ikam gagana sini, aku meninggalakan lah, gagana haja di sini, diami haja rumah nih han, sambat baamanat arwah Pak Haji. Inggih, inggih, inggih. Han, jadi jarku biar aku sini, aduh, sampai mati kalau di sini kada apa-apa ya kalo, siapa tahu jua kada sawat nang lawas ya kalo. Inggih, inggih. Jua pang sudah umur 70-an ini. Inggih, inggih. Inggih, inggih, inggih. 70-an. Ini kaya apa pulang nih, nang terakhir ulun betakun lawan pian, karena ulun ini handak rencana bakaliling memang menakuni yang lain nang kaya apa. Ini kira-kira pian ini kaya apa nih, misalnya pemerintah nih aku tetap mengarasi harus pindahan, harus itu kaya apa anu pian tuh? Aku lah mengarasi. Inggih, kada-kada maksudnya jar pemerintah nih ampunku nih. Nah, lalu ikam mau kada mau seberatan keluaran dari situ kaya apa anu pian, harapan pian nang kaya apa nih harusnya? Kada mau pada pemerintah mangkuta itu ampunku jadinya kada mau nih tuh. Pemerintah kaya itu jangan. Inggih. Harusnya kaya apa menurut pian pemerintah nih? Iya ya, jangan anu tadi, jangan diakui, diambil kaya itu aja. Inggih, inggih. Harus mamani dinyamaniakan. Inggih, harus nyaman, mamani dia nang layak lah nih, jangan ada tikus apa di batis tikus apa. Inggih, inggih. Harus nyaman pang. Ini mama dengar-dengar sama sawat, mama sawat stroke. Nini jar dialih ke rumah susun, masalah rumah susun sedang nini salingkang aja kada kawa badiri jurang. Inggih, inggih, inggih. Rumah susun kaya apa urang menanggung mengangkat aku di aku sendiri. Inggih, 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 inggih. Sawat aku susun ketulung. Inggih. Kada kawa makan guring. Inggih, inggih, inggih. Akhirnya malam besaur nitu, pas besaur nini handak makan kada jadi. Inggih. Lumpuh. Inggih, inggih. Tahu kena serangan stroke pian. Stroke langsung. Mbah mendangar berita nitu. Pandiran urang-urang nih kada bagus. Inggih, inggih. Rumah susun, rumah susun aku tuh aku indah melihat. Inggih, inggih, inggih. Kada kawa. Inggih, inggih. Sini sudah nyaman mama diam sini alhamdulillah. Inggih. Nyaman aja mama diam di sini. Walaupun nang kondisi nang kaya ini nih lah. Iya, pian merasa nyaman, merasa rumah sorang kak di sini. Nyaman. Rasanya tuh mun sampai anak sa anam ikung. Mulai tahun 58 pang nih lah. Nah, iya. Maka dibarii oleh pemerintah dulu tuh lah. Iya. Cuma duitnya apa dibari jar abahnya, kita kawa aja anu jar abah, arwah abah tuh bahari. Kami berapa ikung bahari lah, satu, dua. Nah, ini tambahannya perasaan pian nih. Kami ke sini bading. Inggih, inggih. Wahini jadi 12 bading. Inggih, inggih. Nih, pahabisan nih lah, betakon nih lah. Mun perasaan pian membandingkan nih lah, membandingkan pian lawan pemerintahan nang bahari, nang waktu apa, memindah pian kan dulu kan disuruh pemerintah pindah tuh. Ya. Tapi kan oleh pemerintah diberikan wadah nang kaya ini, nang akhirnya pian kawa bertahan, apa, kawa maatur sampai 58 tahun itu dibandingkan lawan nang ada handak dilakukan pemerintah nang kaya ini nih, kaya apa perasaan anu, pandangan pian tuh, Nek? Nang sekarang akan datang nih. Nah, apa nang dahulu? Dahulu kan pian dipindah urang nih sebujurnya. Nah, lawan nang ini handak disuruh bejauh kemudian kaya apa atau kaya apa perasaan anu pian tuh membandingkan tuh nyamannya mana, nyaman dulu kah atau nyaman wahini? Nyaman nang rumah di sini, kan pada rumah di pinggir sungai situ. Inggih, inggih, inggih. Situ parak ada lawan anu nih, motor nah. Jadi nang dahulu tuh pas saja pemerintah ini memindahkan ke sini lah. Nah, imbah itu kalau ini handak dipindah pulang ke lain kaya apa tuh jadinya? Di mana garang handak mama nih, handak kada tahu apa lagi kan. Asa kada karuan anunya ujung pohonnya. Di mana? Inggih. Padang hutan di mana? Kada tahu jua. Artinya pian merasa sudah nyaman banar hidup. Artinya munnya ibarat habis umur lebih bagus di sini aja lah. Alhamdulillah, mudah-mudahan kapan-kapan lah. Inggih, aku rasanya kan kada anu lagi pang abah haji anu. Ini kan dia banyak deh kan, misalnya program pemerintah nih kan, salah satunya biasanya dibangunakan, ada program membangun rumah susun sederhana segala macam. Ini indah. Mau kawa dibaikiakan nang ini nih lah. Inggih. Inggih, inggih. Ya. Inggih. Nah, mungkin itu aja dulu nih lah. Ulun minta rela lawan pian nah. Mudah-mudahan harapan pian untuk tetap di sini kawa didengar oleh pemerintah. Lalu mudah-mudahan pemerintah ini mau untuk meningkatkan kondisi pian ini segala macam. Karena kaya apapun caranya kita nih berataan kan warga apa rakyat jua nih kan. Ya. Nah, kalau rakyat tuh memang seharusnya mudah-mudahan pemerintah mau membahagiakan rakyatnya. Nyamanakan, supaya lebih nyaman. Iya, inggih, inggih, inggih. Insya Allah nih ya, kita mudah-mudahan kena suara pian didengarakan oleh pemerintah dan pihak-pihak yang memang peduli lawan kondisi ini. Nah, mungkin itu dulu nih lah. Kami handak bejalanan dulu ke yang lain dulu nih, betakon-takon. Nggih, makasih banyak. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nih, kami ini nih dari media rekam jejak online, jejak rekam anu .com. Nah, yang Jejak Rekam Podcast sekaligus, nah, kita nih handak betakun lawan pian nih mengenai sedikit kisah mengenai warga Kampung Batuah nih. Nah, ulun betakun pertama lawan pian nih, ulun mengiau nini ja, Nini Nursimah. Inggih. Pian tahun berapa mulai tinggal di sini? Di tahun 1961 lah. Berarti sudah 60 tahunan lah pian lah tinggal di sini. 70 udah. Umurnya 70 lebih lah. Inggih, inggih, inggih. 10 tahun sudah sekolah. Inggih. Sekolah di TPI di Kuripan. Inggih. Ini asalnya pian dari pindahan dari mana, jar? Di Kuripan deh. Oh, di Kuripan, asalnya di Kuripan, lalu dipindah pemerintah ke sini lah. Di pinggir jalan ke. Oh, di pinggir jalan. Lalu ditakuni diguringi kah, kada kah jar. Inggih. Diguringi ja kok. Inggih. Diguringi ya dibari, tapi dibari tanah aja, dibari tanah, Oh, dibari duit, dibari kayu-kayu maulah sorang. Oh, di sini nih lah. Jadi diberi tanah. Masih ada, masih bangunan bahari, longkangnya masih nang kayu. Inggih, inggih, inggih. Itu ukurannya kayak apa nih, luas atau? Apa, mana kas berapa ya? Oh, inggih, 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 kada apa-apa, inggih, inggih. Nah, kemudian pian setelah 60 tahun lebih ada di sini, ini kayak apa perasaan pian terhadap kampung nih? Oh, aku lah. Rasanya nih kayak apa? Rasanya biar nang artinya sampai nang ada handak dibungkar-bungkar, tetap aja aku handak diam sini aja. Inggih. Aku indah digusur. Inggih. Soalnya aku nyaman aja biar nang apa bahasanya halus kayak ini nah. Inggih. Soalnya sini lah majelis ada, salawatan ada, Inggih. Burdahan ada. Inggih. Nah, mulai lagi aku halus tuh. Inggih, inggih, inggih. Tuh, nang sesalawatan nang baburdahan nih. Inggih, inggih. Jadi asa nyaman aja tuh hidup. Nyaman aja nih nah, artinya mencintai banar pian lawan di sini nih lah. Seadanya. Inggih. Soalnya kada bisi rumah jua. Oh, inggih. Mulai dahulu sampai wahini. Inggih. Jadi mulai orang tua pian di sini lah. Mulai niniku. Nini pian sudah di sini? Niniku. Ha, lima turunan dah aku sini. Oh, jadi ini bisa tahun 50-an ada sudah pindahan ke sini pian lah. Nini pian tak? Tapi umpat nang aku jua tahu. Oh, inggih, inggih, inggih. Kami jua kayak Inggih, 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 inggih. Nah, kemudian nih pian mendengar kalau bahwa di sini nih ada rencana pemerintah. Kena pasar di sini hendak dibaiki lagi lah, dibangun ulang. Atau tuh kayak apa tuh? Anu pian termasuk semuanya di sini hendak dipindahkan tuh kayak apa, anu Pokoknya mun perasaan pian tah? Aku kada handak dipindahkan. Inggih, aku tetap aja di sini, indah digusur kayak itu nah. Inggih, inggih, inggih. Kawa, ya kala. Inggih. Inggih. Kayak apa, kayak apa kah? Inggih, inggih. Soalnya aku nyaman aja sudah. Soalnya pindah ke mana pindah, habis rumah. Inggih. Anakku diam sini jua berataan. Inggih. Ada nang bisi rumahnya. Inggih. Sini pang rumah kami sudah. Inggih, inggih, inggih. 70 tahun sudah mendiam di sini, kada tumat. 70 tahunan. Turunan ke Joko. Inggih, 70 tahun lah sudah, mah luar biasa. Mulai hutan belantara nih. Inggih, inggih, mulai kada banyak orang nih lah. Kada banyak aja, kada ada orang. Kada ada orang lah. Hantu aja nggak ada. Mbak itu nih. Sampai anu tuh ada orang hilang situ bahari nang. Ini kan nih kayak ini nih lah. Sebenarnya kada nyaman pang di ini kan nih lah, tapi ya kita kadang kala kan kehendak kita nih belum tentu jadinya sesuai harapan kita. Ini kan kalau misalnya pemerintah nih tetap pokoknya ini jar pemerintah ampun kok. Nah, bubuhan pian termasuk pian harus keluar dari sana, dari sini. Tuh kayak apa? Mungkin nah, nang handak pian lakukan ke depannya tuh nang kayak apa kira-kira? Pokoknya aku indah dibongkar banyak awak. Indah dibongkar tuh ngetat aja di sini aku. Han. Inggih, inggih. Soalnya kan bisi rumah. Inggih, inggih, inggih. Kemana jadi gelandangan? Inggih, inggih. Ini kalau misalnya pulang nih lah, aja aja pemerintah. Siapa tahu nih kan, aku tatakan di sini, kubangunakan rumah susun atau apa, nak tuh kayak apa pandangan pian? Mun misalnya pemerintah kayak rumah susun-susun tuh kan menabus duitnya, duitnya kadada. Nah, Jadi hakun aja mun gratis jua nih lah. Siapa tahu pemerintah mendengar ya. Lalu harapan pian artinya pian mun mesti menabus, mun mesti nukar rumah pulang, tuh kada ada kemampuan lagi lah nih. Nah, kada ada lagi. Kada berusaha lagi kayak apa? Inggih, inggih, inggih. Rumah kada ada ini, Pak. Rumahku sudah jadi aku tetap rumahku di sini. Inggih, inggih. Makanya digusur tuh, Pak. Inggih, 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 inggih. Inggih, mudah-mudahan nih lah, mudah-mudahan kita berdoa. Artinya Tuhan anu manusia merencana, Tuhan menentukannya. Inggih, inggih. Mudah-mudahan ya. Artinya mudah-mudahan karena pemerintah mendengar dan kemudian pemerintah Keluhan-keluhan nang tuha-tuha apa, membuka hati dan perasaannya bahwa sebenarnya kan tanah pemerintah itu sebenarnya dasarnya milik rakyat jua. Nah, artinya kadada salahnya kalau misalnya ini diberikan untuk membantu rakyatnya jua. Artinya mungkin mudah-mudahan karena pemerintah terbuka, lalu pian di sini misalnya dan kawasan ini ditata ulang supaya pian kawa lebih baik dari yang ada saat ini dan kada bebayar kan, ibaratnya gratis lah. Mudah-mudahan nih lah kita berdoa dan tolong pian berdoa, doakan jua karena doa pian insya Allah lebih dikabulkan oleh Tuhan lah. Amin. Inggih, inggih. Inggih, inilah, makasih banyak nih, kami handak bakaliling lagi menakuni inggih, nang tuha-tuha di sini, inggih, tokoh-tokoh di sini, handak tahu nang kaya apa perasaan pian-pian mengenai Kampung Batuah ini. Nih, mungkin itu dulu nih lah. Makasih banyak. Mohon maaf ulun kalau ada hilap salah. Inggih. Sama-sama. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nih, inggih. Anu pian anu Nini Hajah Kartinah lah. Iya. Inggih, inggih. Ulun umpat betakun ya, mohon anu pian, izin pian untuk betakun mengenai kisah di Kampung Batuah nih. Inggih. Inggih. Nah, pertama ulun handak betakun ya, anu pian tinggal mulai tahun berapa di sini, Nek? Tahun 71. Tahun 71 berarti sudah 50-an tahun nih pian tahun sini lah. Inggih, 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 inggih. Kalau sepengetahuan si pian mulai tahun berapa kampung ini ada, Nek? Aku tahun 71 tuh sudah ada pang. Sudah ada lah. Sudah ada. Inggih, inggih, inggih. Atau mulai kada tahu ini. Inggih, inggih, inggih. Sini, sini. Inggih, inggih. Kaya apa pian anu nih merasa nih kan sudah 50 tahun tinggal di sini nih. Kaya apa anu perasaan pian tuh di sini nih? Nyaman aja perasaku. Nyaman lah. Iya, nyaman aku. Inggih, inggih, inggih. Kada handak bajauh lagi pang, aku di sini aja handak. Inggih, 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 inggih. Nyaman di sini. Inggih, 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 inggih. Anu sampai berapa keluarga pian di sini nih? Sudah apa artinya sampai kawin pian di sini kah atau sudah waktu pindah nih sudah anu? Kawin di Barabai, aku urang Barabai, lalu pindah ke sini tahun 71. Inggih. Nah, bisi anak ampat, tapi meninggal dua, sisa dua lagi. Inggih. Inggih, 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 inggih. Inggih, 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 inggih. Ini nang itu tuh lahir di sini nih. Inggih, inggih. Oh, yang inilah nggih, Kak. Nah, habis itu nih, pian mendangar nih kan bahwa di sini handak diambil, digunakan sebagai, ini kan karena ampun pemerintah nih, jar pemerintah kan. Nah, lalu di sini handak diulah pasar kan, di ini pasar tuh kaya apa? Anu mungkin perasaan pian atau pikiran pandangan pian tuh kaya apa? Asa kada mau pang mama nah. Inggih. Asa kada handak bapindah pada di sini mama. Inggih, inggih. Di sini aja badiam. Inggih, inggih, inggih. Soalnya mun digusur nang ini kemana mama pindah, kada ada rumah. Inggih, inggih, inggih. Kada bisi rumah lagi mama. Ini pang ada. Inggih, inggih, inggih. Jadi memang pian merasa bahwa sudah anu apa, mencintai banar lah kalau bahasa ini nah, lawan nang di sini. Inggih, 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 inggih. Baranak bacucu sudah. Bacucu, inggih, inggih, inggih. Asa handak pindah, pindah ke mana jua pindah, kada ada bisi rumah. Inggih, inggih. Inggih, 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 inggih. Ini pang bisi rumah ada, nang si yatim ni aja umpat badiam di sini. Oh, ini pian mah anu ada anu kah, anak yatim kan anu sini, cucu pian kah atau? Cucu nih yatim nih, betul. Oh, inggih. Nah, tuh umanya tang bibini tadi, umanya abahnya meninggal. Inggih, inggih. Jadi umanya tuh anakku. Inggih. Nah. Oh, inggih. Nang lalaki tadi tuh nang baju kuning tadi tuh, saikung badua tuh lagi. Inggih, inggih, inggih. Nah. Jadi baingun cucu aku di sini kan mamanya bagawi. Inggih. Ini kaya apa nih misalnya nih kan kaya ini nih. Jar pemerintah kan misalnya, oh aku, kami nih karena ampun kami nih, kami tetap handak kami pindahkan, handak kami bangun pasar segala macam tuh kaya apa anu pian lawan keluarga pian nih perasaannya? Perasaannya kaya apa yu nah, sa anu ai nah, pariannya di pemerintah bakaras jua handak membongkar lah. Inggih, inggih. Handak minta ganti iya ai. Inggih, inggih, inggih. Atau diulah apa, diulahkan apa kaya pian begana kaina nih lah. Begana, iya, handak terganti dengan manukar rumah kah, manyiwa kah, barang ai. Inggih, ya, inggih, kalau amun dipaksa jua disuruh pindah tuh nah. Inggih, inggih, inggih. Padahal hati kada handak pindah pang, ya kada ada rumah lagi. Inggih, inggih, inggih. Pindah pada di sini ke mana? Inggih, inggih. Kalau misalnya di sini oleh pemerintah, ini kan pasar di muka nih lah. Nah, di muka pasar, kemudian di bagian belakang nih ditataakan lagi oleh pemerintah kan, dibangunakan perumahan nah untuk masyarakat segala macam tuh kaya apa? Hakun banar. Hakun banar lah. Dibangunakan hakun banar. Inggih, inggih, inggih. Mudahan ai. Inggih kan ini kan musimnya dibangun, tapi memang dibangun tuh nang kaya rumah ke atas kaya itu tinggi, inggih, betingkat. Inggih. Itu kaya apa? Hakun banar, hakun banar tetap lah, inggih, inggih, inggih. Inggih. Nah, habis itu pian nang terkait lawan pemerintah handak maanu pasar nih. Itu kaya apa, mendukung aja kah atau kaya apa? Ini kan handak ditata pulang nih pasar nih aja. Handak diulah pasar. Inggih. Jadi nang kami nih kaya apa, disuruh bajauh kah atau Ya, siapa tahu tetap di sini jua misalnya. Tetap di sini jua, kada apa-apa. Kada apa jua lah. Nang kada mau nih pian mun bejauh lah. Inggih, bejauh, mama nih kada kemana-mana. Iya, inggih, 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 inggih. Nah, mun diulahkan pasar, diulahkan pulang, dibaikiakan mah suka banget. Inggih, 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 inggih. Inggih. Inggih, jadi harapan pian kaya itu nih lah. Artinya jangan di apa? Jangan disuruh bejauh. Jangan disuruh bejauh. Artinya munnya pasar dibangun, bangun aja, tapi kami tetap tetap badiam di sini. Badiam di sini. Inggih. Kalau kawa dibaikiakan nih lah. Inggih, inggih. Banget dibaikiakan. Inggih, mudah-mudahan nih kita berdoa, mudah-mudahan pemerintah nih lebih memperhatikan kondisi-kondisi nang kaya pian dan nang lainnya. Karena kan tadi pian mana maingun yatim. Apa gawian anu nih mamanya nih, Nek? Mana umpat bagawi di HP, nak bajualan HP itu di Satrindo ada. Iya, iya. Rumah sakit Satrindo ada kalau. Iya, iya. Di situ bajualan. Urang nak rame dapat duit kada bisa dapat, nak si yatim yang bertiga baading. Anu, urang ada. Pemerintah pang pernah jua kan nih misalnya membantu nang di sini. Kada bisa. Kalau orang tiap bulan ada dapat anu tuh kada dapat pian lah. Dapat. Nang bantuan pemerintah tuh. Kada dapat nak ai. Nah, ditakunakan RT-nya belum keluar nih ai, ja belum keluar aja ngaran pian, han kaya itu pang RT-nya menyahuti. Oh. Ditakunakan kaya apa nak ampun mama nih kada keluar lagi, kada nih ai, belum lagi ja. Belum keluar nih ai lagi ja. Inggih, inggih. Nah, sudah dapat nang ai. Inggih, inggih. Sudah dapat urang rami dapatan. Inggih, inggih. Duit hari Salasa tadi urang rami banar dapatan duit. Sudah dapat apa kan makanya belum rajaki nak lah. Inggih, inggih. Rajaki kadada belum di situ. Inggih, inggih. Inggih aja mungkin ya ulun itu ya dulu. Nah, kami ini nak berkeliling lagi nih ke dede tetangga-tetangga pian nang lain, handak menakuni. Kami ini dari media online Jejak Rekam nih. Jadi Jejak Rekam. Nah, mudah-mudahan kena harapan pian kawa dikabulkan oleh pemerintah. Kita berdoa lah. Mudah-mudahan pemerintah nih terbuka hati nuraninya melihat kondisi kayak ini, kondisi masyarakat dan warganya, lalu muncul niat mereka untuk berpihak. Kan toh nang ini kan sebujurnya ampun pemerintah ini ampun rakyat jua sebujurnya. Inggih, inggih, mungkin itu aja dulu nih lah. Ul kami terima kasih banyak nih, minta ampun, minta rela nih lah kalau ada hilap salah. Inggih. Assalamualaikum Pak Parno. Nah, ulun kan datang ke sini melanjutkan dari nang kita kemarin dari jejakrekam.com podcastnya kemarin, nang pertemuan-pertemuan kita nih. Ulun handak memantapakan mengenai kisah di sini secara sekilas aja pang tapi kita nih. Inggih, inggih, inggih. Nah, ulun mungkin pertama, nah, mudah-mudahan pian sekeluarga sehat. Amin, amin. Kemudian yang kedua nih ulun mulai betakun nih. Inggih. Pian tinggal di sini nih mulai pabila? Mulai tahun 70-an. 70 tuh berarti sudah 50 tahun lebih lah. 52 tahun kurang. 52 tahun lebih, 52 tahun waktu nang lawas jua tuh ulun maham sih halus banar tak. Nah, kemudian rasa pian, perasaan pian nih tinggal di sini nih kayak apa dengan lingkungan yang ada ini, mungkin dahulunya kayak apa kisahnya nih kan? Ya. Kami kan selama tinggal di lingkungan Batuah nih lah. Nggih. Ya memang sudah nang 50 tahun kan. Nggih. Ya rasa keakraban, rasa silaturahmi, rasa warga nih Nggih. Ya bagus. Inggih, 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 inggih. Anu, kalau lingkungannya nih pang kayak apa nih kan? Lingkungannya nih kan awalnya mungkin dahulu sunyi, jadi tambah rame, tambah padat segala macam, kayak apa nih? Ya kalau lingkungan yang namanya kita sudah terbiasa. Nggih, nggih, nggih. Saking lawasnya diam di sini. Ya biasanya mana? Artinya merasa bahwa ini memang pian apa terikat lawan mencintai, mungkin lah merasa sangat inilah. Ya, ya, yang namanya kita sudah saking lawasnya ya sudah menyatu lah. Iya, nggih. Sampai berapa sih ini sudah pian bacucu kah atau ba Cucu sudah 10. Jadi di sini sebenarnya. Alhamdulillah. Nggih, nggih. Jadi sudah dua generasi nih pian keluarkan anu kah. Ini kan lah. Kan dulu orang tua, Nggih. Mula dulu kan kita. Oh, berarti dari orang tua ke pian, ke anak, kemudian ke cucu. Iya. Allah, luar biasa. Nah, kemudian ini kan pian mendangar nih. Iya. Bahkan kan mungkin beritanya sudah ya luar biasa raminya lah. Iya. Bahwa di sini handak didandani, kemudian pian-pian ini kan handak di, karena ini dianggap ampun pemerintah, lalu kaina ini handak di mungkin dipindah dengan tanpa informasinya, tanpa diberikan apa-apa, digusur lah kalau bahasa ininya tuh kayak apa, anu, perasaan pian, mungkin apa nang kira-kira nang handak pian sampaikan kan? Kami kalau digusur secara nang ujar-ujar habar itu ya sangat keberatan lah. Nggih. Nah, masalahnya ya itu tadilah, kita sudah 40-50 tahun kan di sini kan ya, kita berdiam di sini kan kada setumat kayak itu. Iya, iya, nggih. Nah, ya kayak kekeluargaan kayak anu itu sudah rasanya kan, kalau ya kalau digusur anu itu ya secara tegas ya menolak, Pak. Inggih, inggih. Nah, kemudian kalau misalnya kan kadang-kala pemerintah ini kalau merasa ini sertifikatnya ampun kami, jar pemerintah. Jadi kayak apapun caranya kami tetap ini harus kami pian-pian nih harus ya diungsikan atau kalau bahasanya bejauhan daripada sini. Apa bahkan kan ada informasi kemarin tuh, oh, kena rencananya jar pemerintah kami amankan lahan ini, mungkin kami pagar. Itu kayak apa pandangan pian tuh atau sekaligus harapan pian lah? Ya harapan kami itu ya kalau bisa lah ini jangan sampailah kita tuh dikeluarkan dari sini kan. Nggih. Kalau masalah pemerintah mau membagusi mau silahkan. Nggih. Cuma intinya kayak kami-kami yang berdiam di sini nih jangan sampai dikeluarkan dari sini. Nggih, Itu nggih, nggih. pengharapan. Jadi harapan pian tuh lah. Ya. Nggih. Mungkin untuk harapan kebanyakan warga lah. Nggih. Ya kan kayak itu. Nggih. Ini kalau misalnya kadang-kala kan nang kita kehendak itu belum tentu kenyataannya terjadi. Kalau misalnya ujar pemerintah kayak aku kada peduli itu, pokoknya ini harus tetap kena ampun kau tuh kayak apa nang paling anu pian tuh. Kami ya tetap memang mempertahankan hak kami kalau memang kayak itu. Iya. Nah, seharusnya kita kan harusnya ya dihargai lah. Iya. Jangan nang kayak diusir kayak Nggih, nggih. Maaf pang lah dianggap kayak binatang lah. Nggih, nggih, nggih. Kasarnya kan. Nggih, nggih, nggih. Jadi kita ini juga manusia. Nggih, nggih. Sosialnya lah yang ditonjolkan, jangan hanya kekuasaan semata. Kan gitu. Nggih. Apalagi kan kalau kita melihat misalnya kalau kami dari beberapa pandangan nang ahli kan bahwa sebenarnya yang ngarannya pemerintah itu mengelolakan ampun rakyat. Iya. Sebenarnya ini nih dasarnya ampun rakyat juga sebenarnya. Jadi intinya sebenarnya harapannya tuh mudah-mudahan nih pemerintah bisa mendengarkan, membuka hati nuraninya bahwa apapun yang dilakukan pemerintah itu tujuan utamanya sebujurnya untuk supaya warganya, rakyatnya bahagia. Itulah harapan kami. Jangan sampai menyengsarakan kami. Inggih. Mudah-mudahan lah, mudah-mudahan pemerintah di daerah, kalau misalnya kota kada mendengarkan, mudah-mudahan pemerintah pusat atau pemerintah lain atau pemimpin-pemimpin yang lain bisa mendengarkan. Amin, amin. Inggih. Mungkin ulun pamit dulu, terima kasih banyak, inggih, atas informasi ini yang pian sampaikan. Mudah-mudahan ini bisa bermanfaat. Amin. Inggih. Makasih banyak, Pak. Pak Rusdi, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nah, Pak Haji Rusdi, ulun nih mohon izin lawan pian nah. Inggih. Kami ini dari media jajakrekam.com. Inggih. Nah, sekaligus kemarin ada pertemuan lawan warga di sini masalah persoalan Pasar Batuah lah kayak itu. Inggih. Nah, ulun ini kan handak umpat betakun lawan pian nih mengenai kisah baharinya di sini nih kayak apa, tapi kita mengambil yang sekilas-sekilas saja. Oh. Nah, gih, pian di sini tahun berapa tinggal di sini? Mulai orang tua kah? Dari lagi halus lah, lagi kekanakan banar. Inggih, inggih. Oh, berarti orang tua pian nih lah nang dulu ke sini. Ingat lah pian kira-kira orang tua pian tuh pindah ke sini ini mulai tahun berapa? Mun masalah pindahnya dari sini tuh ulun kada tahu pang ya, kalau ulun lagi kekanakan banar kan. Iya, iya. Nah, cuma ulun setahu ulun kan waktu dulu kan ning ini nih rumah-rumah ini kadada, cuma betawing, nah hanyar kami tawing-tawingi gitu nah, tanah model tanah lahan kosong. Oh, nggih, nggih. Tahun ini kisaran tahunnya kada ingat pian lah. Kisaran ke tahunnya kada ingat ulun, lagi kekanakan banar pang ulun. Iya, nggih. Nggih, cuma Ada 50 tahunan lah sudah. Ulunnya 53 tahun sudah. Oh, 53 tahun. Nah, jadi abah pian nang membawa pian ke sini. Jadi abah pian tuh berarti sebelum pian ini sudah ada di sini. Inggih, sudah. Lahir pian di sini kah? Inggih, lahir di sini ulun. Oh, berarti sebelum pian lahir di sini abah pian sudah di sini. Sebelah mama ulun kan. Oh, berarti sebelum pian lahir abah pian sudah ada di sini. Inggih, sudah ada di sini, inggih. Ini berarti pian ini sudah 50 tahun. 53 tahun. 53 tahun di sini lah. Nah, kira-kira selama 53 tahun ini seingat pian nih, kayak apa perasaan pian mengenai begana di kampung nih? Oh, ulun rasa melekat banar ai kalo, artinya anu ulun nih di Pasar Batuah nih asa nang kada handak nang bawa pindah-pindah ke lain ai. Nah, ngaran sudah nang nyaman sudah di sini. Iya, baanak bacucu. Nah, baanak bacucu sudah ulun kan. Inggih. Pian bisi cucu kah sudah? Bacucu sudah. Alhamdulillah. Inggih, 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 inggih. Di sini jua cucunya lah. Cucunya di sini jua. Lahirnya? Inggih. Alhamdulillah, inggih, inggih. Nah, jadi merasa nyaman banar pian di sini ya sebujurnya. Artinya asa kekeluargaannya tuh kada ada menyamai di kampung lain kaytu. Inggih, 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 alhamdulillah. Nah, imbah itu kan pian mendangar nih kalo nih berita pemerintah handak membaiki pasar, Inggih, inggih. Kemudian sekaligus handak apa, jar pemerintah ini kan ampun mereka berataan nih, termasuk nang pian ganai ini kan. Inggih, Itu kaya apa pandangan pian atau perasaan pian mengenai itu? Bujur handak membaiki pasar, silahkan pasar dibaiki. Inggih, inggih, inggih. Jangan merusak hunian kaytu. Iya, iya, inggih, inggih, inggih. Kami kan sudah artinya lawas di sini, sudah kan baanu barumah-rumah tangga atau baanak bebuyut di sini lah. Iya, inggih, inggih, Nah, inggih. Itu kan amunnya dia anu-anu pemerintah kan kada kasihan lawan kami lah. Iya, iya. Nang sudah puluhan tahun artinya nang anu di sini. Inggih, inggih. Nah. Jadi merasa pian artinya merasa sama nang lain nih merasa wah rasanya handak tetap selalu di sini nih lah. Handak tetap selalu di sini tuh pang. Nggak dilahirkan di sini, Pak. Artinya kampung kelahiran ya, Pak. Iya, inggih, inggih. Nah, kemudian nih kan kaya ini nih. Pemerintah nih kan menyatakan bahwa ini sebujurnya ada sertifikat hak pakai milik ampun mereka nih. Inggih. Artinya mereka beranggap, oh ini ampun kami ya sudah. Nah, kalau misalnya nih mereka tetap mengarasi, Bu, oh pokoknya ini handak ku amankan, ya, menurutku dipagar atau yang sejenis tuh kaya apa? Inggih. Anu pandangan Kan sertifikat hak pakai ampun mereka tuh tahun berapa kaya itu kan, ya kan ada anunya. Kami pun beda begana di Pasar Batuah nih berapa puluh tahun. Iya. Nah, kemungkinan telawas kami kalau pada sertifikat ini Iya, iya, inggih, inggih. Jadi kaya apa tuh pandangan pian tuh kalau tetap jua tuh kan? Pandangan pang ulun lah, tolong ai pemerintah daerah nih jangan sampai nang kaya itu tuh nah, kasihan nih kami nang penghuni di sini tuh. Iya, iya, inggih. Nah, nang kaya apa cariakan solusinya mun anu handak jua handak memindah kami. Inggih. Nah, tapi amun kami anu tetap am kami tetap begana di sini, kada hakun berpindah nang kaya apa kah pemerintah nang anu. Sebabnya kami sudah nyaman merasa di sini tuh nah. Inggih, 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 inggih. Sebenarnya. Inggih, inggih. Aja kita berharap mungkin mudah-mudahan pemerintah bisa mendengarkan, lalu tersentuh hatinya. Karena kita datang ini kan handak menyentuh pemerintah sebenarnya kan, bahwa segala yang dilakukan pemerintah tuh tujuan akhirnya tuh sebenarnya untuk kepentingan masyarakatnya, untuk membahagiakan masyarakatnya, membuat masyarakatnya lebih baik. Iya, kami pun kada menghalang-halangi nang kaya itu tuh. Iya. Nah, asal pemerintah nang bagus saja, cuma janganlah kami diusik-usik gitu tuh nah. Iya, artinya pian nih siap aja mendukung pembangunan pasar sepanjang pian kada dipindahkan di sini. Jangan diusik kami. Nah, bahkan kalau bisa diperbagus segala macam. Nah, itu kan inilah. Itu nang kami harapkan. Inggih, inggih. Mudah-mudahan, mudah-mudahan, mudah-mudahan mari kita inggih berdoa, mudah-mudahan kan pintu langit terbuka. Amin. Lalu pemerintah nih membuka hati lah. Inggih, inggih. Menyadari bahwa apa pun yang mereka lakukan itu sebenarnya tujuan akhirnya adalah untuk kepentingan masyarakat dan warganya. Jadi kalau warganya misalnya resah, kada bahagia segala macam dengan alasan bahwa ini misalnya hak mereka, itu sebenarnya sangat memprihatinkan. Iya. Mudah-mudahan lah ada jalan keluarnya. Inggih. Mungkin itu kami terima kasih banyak. Mudah-mudahan pian berkah segala macam. Amin, barakallah. Inggih. Sambung doa, mudah-mudahan Batuah kada jadi dianu urang. Amin, amin ya Rabbi. Insya Allah kita berjuang bersama-sama. Inggih. Insya Allah. Kami nyaman sudah biar menang halus-halus nang kaya ini, Pak. Inggih, inggih. Insya Allah, insya Allah. Inggih.